semalam punya cerita adalah pasal itu FH Idol, di mana itu FH Idol semalam ada 6 orang yang tersingkir. Antara yang tersingkir semalam adalah si Muhammad Azharini Jaini, si siapa lagi tuh, Susanti Matalis, Fazira, Jamlin Maijon, si Esther Jumana, Muhammad Faizul Azharul, jarang yang terkeluar lah pada konser kemarin Sabtu. Yang sekarang ini kan tinggal 24 orang saja di dalam, dimana minggu depan kan orang akan bawa lagu dalam genre balada. Rasain semua di sana kan, pagi tuh biasanya paling susah. Oke. Pihak pengurusan FH, si tuan besar kami lah, dia happy sebab ini FH Idol makin mendapat tempat di hati peminat seni tanah air tempatan Sabah. Oke, ada sedikit info daripada kami. Semalam sewaktu berlangsung itu siaran, yang menonton dalam satu masa itu adalah 119 orang lah. Tapi selepas itu yang telah direkodkan. Lepas tu kalau saya tidak silap minggu lalu, dan ini juga menurut si tuan besar kami, minggu lalu waktu itu program berlangsung, dia bilang memang banyak juga yang tengok, tapi setelah kena tutup, dia mencecah kepada 1138 penonton telah direkodkan. Banyak tuh konser penuh Dewan Manggatal. Wow kan. Oke. Dia bilang si tuan besar lagi, CFH, dia bilang ini jumlah peningkatan penonton ini kan memberikan satu suntikan yang sangat memberangsangkan lah untuk pihak syarikat untuk terus membuat nih program lagi lah, terus meneruskan nih program sampai yang the next day. Sebab kan sekarang nih FH Idol musim pertama, nanti ada musim kedua lagi. Lepas tu of course lah semua orang pun bersyukur sebab berjalan dengan baik. Dan si Freddy juga dia sempat bersyukur sebab perancangan yang memeriahkan itu program, dan penghargaan juga buat pengacara program si Ruth Gideon, nama saya, karena telah membuatkan program itu hidup dan kejutan yang telah dibuat sampai ke jiwa para penonton dan peserta. Oke. Mana kopi itu? Saya mau tengok semua. Cheers. Ya, pujian kan merah muka saya. Oke. Ada di kalangan itu peserta lah, dia komen, dia bilang kan dia orang tidak senang duduk sudah, dia bilang kan ada yang terkejut dengan ucapan yang dan kata-kata semangat yang diberikan daripada penyanyi asal lagu tersebut tuh, yang sebab semalam kan memang banyak kejutan lah semalam. Penyanyi asal tuh yang sendiri memberikan ucapan dorang untuk memberi semangat kepada pembawa lagu yang peserta. Maksud saya itu peserta. Dorang pun terkejut juga lah. Lepas itu kan yang bikin terkejut lagi semalam adalah saya pun sendiri terkejut. Saya ingatkan saya salah buat konten. Sepatutnya 5 orang saja yang tersingkir, tapi akhirnya kan saya dimaklumkan 6 orang tersingkir. Bagaimana? Kan macam yang saya ingatkan saya yang salah buat konten pada waktu itu. Jadi bukan orang saja yang menonton terkejut, saya pun terkejut sebenarnya. Oke. Daripada yang persembahan kan memang masih ramai lagi peserta yang tidak mampu membawakan lagu dalam nada itu dangdut kemarin lah, dia bilang. Ada walhal dia hanyalah rekaman dan mereka boleh berulang-ulang menyanyikan lagu tersebut sebelum membuat rekaman video, dia bilang si FH. Oke. Sepanjang itu konser atas talian berlangsung kemarin, kalau saya tidak silap ada beberapa artis yang datang. Antara yang datang pergi tengok lah, yang apa ini, dia orang pergi
tengok di dalam itu YouTube adalah si Elius Sukimin, Julie Jacob Takil, Adek, si Clarice John Mata, EJ Dev, Rainer Gyun, dan ramai lagi lah yang tidak dapat tidak termasuk dalam ruangan chat. Kalau dia orang masuk sana tuh kan kami tulis dengan nama dia orang begitu, tapi dia orang tidak pergi chat, jadi kami tidak perasan siapa yang masuk kan. Bagus juga lah kamu tidak pergi chat sana, sedikit juga yang saya mau baca sini. Banyak juga chat-chat semalam. Saya juga antara yang sempat menjadi saksi untuk ini kisah semalam, kes lucu. Bila itu yang para penonton di bahagian ruangan chat sana kan, diorang kan bergurau, kira dia jarang ada berinterak antara satu sama lain, tapi dalam suasana yang bergurau dan yang melucukan. Nah, macam diorang buat itu program seolah-olah kan membeli barang bundle, sebab masing-masing kan dorang cakap lock barang dorang, sebab kan bila tuh peserta dorang buat persembahan kan, di belakang dorang kan penuh dengan barang-barang. Jadi kan itu para penonton dorang akan cakap lock barang begitulah, macam oke, saya lock pasu, oke, saya lock tuh gitar, oke, saya lock tuh, banyak lah. Memang seronok semalam. Saya sendiri pun kan yang sempat ketawa bila tengok dorang punya gelagat. Moto engkau limpas juga time-time begini. Aduh, udah cukup dengan sepi music di sini. Sabarlah kamu ya. Pasungan ada lagi yang cakap. Dan kan ada lagi tuh, saya mau pergi lock patung lah, lock itu penyangkut baju lah, macam-macam lah. Sangat bikin ketawa semalam. Jadi kan daripada pihak syarikat kan kami sangat happy lah bila ada sambutan daripada para penonton yang begitu. Lepas tu ada juga maklum balas yang kami terima daripada penonton, yang mana FH Idol ni boleh jadi benchmark untuk program lain. Kau fikir cincai. Dan baiklah moto, lalulah kau. Sudah di sana. Kamu dengar dia kan sana bawakan, sabarlah kamu. Oke. Dan ada beberapa lagi peserta yang bila kena tanya kan, diorang bagi pendapat dengan ini program. Rata-rata gembira dan puas hati. Dia bilang, bagus, kamu gembira sebab kamu masuk di kan next kan. Itulah kamu gembira. Oke, si antara dia ialah si Rasdi Kumilau. Rasdi Kumilau nih dia cakap secara pribadi dia lah. Oke, dia secara pribadinya dia bilang pengendalian program FH Idol musim pertama itu agak gempak. Dan yang dia bilang kan banyak yang kami boleh buat secara tidak langsung, dia bilang, dan menerusi kekuatan jaringan media sosial dengan mengungsikan itu pautan. Dia bilang lagi mengungsikan pautan itu YouTube menjadi lebih kuat dalam maksud dia kan saingan yang kuat lah masa-masa akan datang. Bagus si Rasdi Kumilau nya. Lepas tu dia bilang kan, memang saya tidak sangka yang kejutan daripada penyanyi asal bagi video untuk saya yang paling dia bilang dia sangat takjub sebab dia akan bagi kata-kata positif. Oke. Dan masa itu juga peningkatan penonton tiba-tiba mendadak jadi banyak. Serius, memang banyak semalam. Dan dia bilang kan tidak sangka juga yang pada waktu itu banyak lagu-lagu dalam bentuk dangdut Sabahan yang hebat-hebat. Antara yang menjadi cerita utama dalam itu konser kemarin adalah yang Blue Tik Tik Tik, Blue Tik Tik Tik. Saya pun begini-gini juga saya kemarin seronok. Lepas tu dicakap lagi sini kan, Aina kau cicak kau bunyi lagi, ya ampun. Dia cakap lagi kan, dia bilang kan saya tidak pernah mengalami
konsep layanan, konsep seperti ini, dia bilang. Lepas itu dia bilang, bila masa tunggu ambil keputusan tuh saya rasa tidak tenang dalam pejabat dan terpaksa kesana kesini biasalah bahkan siapa juga tidak gemuruh kalau pasal itu keputusan. Nah gitu itu si siapa tuh nama dia tuh tadi tuh, si Rashki Kumilau. Oke, kalau si Harry Nusokyun pula dia bilang kan, peserta nih pula dia bagi ucapan ribuan terima kasih untuk semua pengundi dan penonton yang telah menonton itu program dari awal sampai akhir dan memberikan diorang sokongan yang begitu sekali. Nah itu daripada si Harry Nusokyun. Lepas itu daripada si Siti Masnawi pula, dia bilang kan, tidak sangka tema dangdut kali ini banyak kejutan. Daripada penerbitan dan penampilan artis-artis dari Sabah yang memberikan sokongan padu kepada peserta FH Idol. Kayaknya cincai kayak ini. Lepas itu dia bilang kan, biarpun banyak yang komen daripada pengundi masing-masing lah kan. Biasalah kalau kau sudah jadi peserta memang kau punya pengundi masing-masing yang menyaksikan persembahan. Dia bilang maksudnya tuh penonton tuh bagi komen sama persembahan itu yang si peserta lah, dan membuatkan diorang semua membuatkan si Siti dan rekan-rekan seperjuangan dia menjadi lebih kuat dan bersemangat untuk meneruskan lagi diorang punya persembahan lebih baik pada minggu hadapan. Nah lepas tuh diorang semua, bila kita kena tanya oleh bahagian media, semua satu hati bercakap, dibilangkan teguran mereka amatlah kami hargai dan terima kasih, dia bilang. Wow. Kamu semua. Oke, kali ini saya mau bawakan satu topik yang menarik dan misteri untuk kita semua. Ini berkenaan dengan seorang pelakon yang mana dia mengalami perkara misteri sewaktu set penggambaran. Oke, nama ni pelakon ialah si Julius Jaibin. Menurut si Julius, dia cakap sendirilah, dia sudah lama pun berehat daripada aktiviti seni lakonan dan juga muzik. Tapi dia telah kembali dalam arena hiburan tempatan apabila si pengarah ni, nama dia si Marlon Brando, telah bawa dia untuk berlakon dalam dua lakonan, yaitu satu tu drama, yang satu lagi tu film. Oke, yang drama tu dia punya tajuk kalau setelah silap ialah Onduri, dan yang drama tu ialah film Giring. Menurut si Julius lagi, dia cakap dia sangat bersyukur sebab si Marlon Brando memberikan dia peluang untuk memegang dua watak, dia bilang, yang berbeza lah, dua watak yang berbeza tapi arahan yang sama. Okay. Si Julius cakap dia telah diberi watak Sonding dalam Giring, dan manakala pula di dalam itu Onduri, si Julius kena bawa watak Dikir Hero. Dikir Hero. Okay. Oke. Menurut si Julius, dalam film Giring, watak dia adalah sebagai seorang Sonding. Oke, Sonding adalah bapak yang baik kepada adik Goribas yang jahat.
Ada begini cerita dia. Ini sinopsis dia sikit lah nih. Dan dalam film ini Giring pula, dia bilang dia punya sinopsis dia ialah di mana si Sonding ni dia difitnah. Karena fitnah dulu, lepas tu dia juga telah dipancung oleh tentera Jepun. Nah, sementara di dalam drama Ondori pula, watak si Jalius ni sebagai dakir hero di dalam zaman purba. Wow, menarik nih cerita dia. Oke, si Jalius dia sendiri mengakui ketika dalam set penggambaran drama Ondori, dia telah mengalami perkara aneh. Apakah yang aneh? Saya suka takut. Oke, alright. Teruskan cerita. Menarik kan cerita dia? Oke, menurut si Jalius, dia bilang ada satu babak, yaitu saya diikat pada sebatang pohon mangga, di mana itu pohon tumbuh dekat dengan sebuah rumah kosong yang sudah lama ditinggalkan. Oke. Selepas sahaja, dia bilang, set penggambaran itu selesai, dia orang balik rumah lah, dia bilang. Jadi menurut si Jalius, waktu dia balik rumah tu dia sudah merasa pelik-pelik badan dia. Dia macam merasa sesuatu di badan dia. Badan dia, menurut si Jalius lah, dia punya badan rasa panas. Lepas tu dia menggigil kesejukan yang tidak tentu-tentu, dia bilang. Lepas tu kan, dia bilang, ada yang kru-kru yang lain lah, dia bilang. Ada yang telah melihat ada sesuatu, ada lembaga hitam di belakang si Jalius dan ikut si Jalius balik ke rumah. Seram ke tidak? Seram kan? Oke. Selain daripada itu juga, si Jalius lagi menurut si Jalius, ada antara kru tu film yang telah perasan dengan perubahan si Jalius, yaitu cara dia makan. Cara dia makan sangat berbeza. Seperti bukan si Jalius yang makan. Sebab menurut si Jalius dan kru-kru yang lain, kalau si Jalius ni makan sangat bersopan santun. Dia sangat bersopan. Tapi pada waktu itu semua kru juga melihat keadaan. Si Jalius kelihatan makan dengan gelojoh sekali. Apa yang berlaku di sana? Seram. Dan perkara itu disaksikan oleh semua kru produksi pada waktu itu. Seram kan? Dan menurut si Jalius lagi, itu tidak berakhir di sana pun. Kenapa banyak betul perkara yang begini nih? Seram aku dalam malam saya baca ini kisah. Saya mau kasih kongsi nih kisah malam pula lagi begini dulu. Menurut si Jalius lagi, dia bilang kan, waktu dia di dalam set penggambaran sudah, itu apabila pengarah macam mengarahkan dia untuk berlakon lah, dia bilang. Terus dia bilang kan, menurut itu produksi yang lain lah, yang kru yang lain, bukan produksi ya, kru yang lain, si Jalius seolah-olah sedang bercakap dan membuat pertanyaan. Dia macam bertanya-tanya lah, dalam nada yang tinggi, yang seolah-olah sedang marah. Dan dorang percaya lah, yang kru semua nih, termasuk si pengarah film tuh percaya yang itu bukan suara si Jalius. Jadi itu suara siapa? Dan
kisah yang seterusnya lagi. Sewaktu buat penggambaran di hutan, di dekat di sungai, dalam hutan dan di sungai Tombulion, menurut si Jalius dia telah terpusing satu badan. Mungkin ada sesuatu yang cuit dia ke apakah kita tidak tahulah, tapi menurut dia bilang saya punya badan terpusing, dia bilang kan. Lepas itu sudah terpusing, dia bilang saya sempat pandang ke atas, dia bilang terdongaklah di atas. Lepas itu dia bilang kan di sana si Jalius telah melihat pohon-pohon seperti wajah manusia yang berjanggut panjang. Dan selepas itu Jalius pun jatuh pingsan, tidak sadarkan diri. Oke. Menurut si Jalius kan dia bilang kan dia coba untuk merahasiakan perkara tersebut, dia bilang supaya dia bilang kan dia tidak maksudnya tidak akan mengucar-kacirkan keadaan lah batu. Dan dia coba merahasiakan tuh perkara juga supaya hanya memberitahu yang dia tuh penat dia bilang. Pas tuh menurut si Jalius lagi, dia percaya dia punya pengarah film pada waktu itu pun sedar apa yang sedang berlaku. Nah, dan dia juga minta kepada sesiapa, si pengarah dia lah nih, dia minta kepada sesiapa saja yang ada orang bilang kan yang doa penawar untuk gangguan halus. Nah, akhirnya ada di kalangan kru-kru yang mahir dalam membaca doa penawar dan penawar doa lah dalam, lepas itu dibacakan dalam air minum, dia bilang. Lepas itu diberikan kepada si Jalius, dia beri kepada si Jalius dan untuk si Jalius minumlah. Si Jalius tambah lagi di sini, dia cakap lagi, dia bilang kan banyak perkara dan cabaran di dalam menjayakan tuh drama, dan lagi-lagi sewaktu ini syuting adalah zaman pandemik COVID-19, dia bilang. Nah, lepas itu menurut si Jalius lagi, apa yang penting adalah produksi ini ketat dan tegas memperhatikan SOP penggambaran yang bersesuaian dengan arahan, dikeluarkan oleh MKN dan KKM dalam situasi pandemik. Di sini sebelum kita mengakhiri, si Jalius dia sempat berpesan kepada pengikut setia dia agar maksudnya peminat-peminat lah batu, agar sentiasa memberikan sokongan kepada hasil karya anak tempatan Sabah. Dan Jalius juga berpesan kepada semua warga Sabah agar sentiasa mematuhi SOP bagi memutuskan rangkaian COVID-19, dia bilang. Nah, macam mana kamu rasa seram kah tidak tuh kisah si Jalius dia alami tuh? Kalau bagi sesuatu orang dalam bilik memang sangat-sangat seram sudah tuh. Nah, saya mau cakap di sini, maaf kalau ada salah dan silap bahasa saya. Kalau saya tersasul pun saya minta maaf juga. Salam hormat daripada saya, Rukti Dian di sini. Bye bye. Lagi berkenaan dengan pelakon. Kali ini saya suka mau kasih kongsi semua pasal pelakon saja. Pelakon yang kali ini yang saya mau kasih share dengan kamu adalah si pelakon bernama Esak Kilan. Esak Kilan ni macam kalau saya tidak silap dia ada kumpulan yang bernama BPS short form for biar pendek asal sampai. Macam itulah tuh kalau saya tidak silap dia punya nama kumpulan dia tuh. Dia dan 3 orang lagi sahabat dia. Tapi kita akan fokus sama si Esak sajalah.
dia ada kasih naik dia punya status di FB dia. Oke, bunyi dia punya status dia adalah begini. Cara menjual karya hanya di kaca TV atau jual film di panggung saja. Dan kepada yang tidak berkemampuan hanya mampu tengok, sementara yang berjaya ianya cukup bertuah, dia bilang. Nah, jadi terpanggil pula kami di FH Media untuk pergi tanya dia apa yang dia kasih maksud nih. Oke, untuk kami minta dia punya pencerahan lah pasal dia punya status yang dia kasih muat naik dalam Facebook, sebab ramai peminat BTS nih pengat sikit ramai. Oke, dia orang yang pergi dia orang yang suruh kami pergi tanya, sebab dia orang mau tahu apa betul-betul yang sebenarnya si Esak nih mau kasih sampai. Jadi oke, setelah pihak media dapat pergi cari dia, dan ini dia punya pencerahan lah. Dia bilang, maksud saya ialah, dia bilang, apabila kita buat movie dalam bentuk DVD, dianya kurang dapat sambutan karena dia bilang pengguna ataupun pemain cakra padat atau DVD makin berkurangan. Dia bilang, oh begitu. Iyalah, semua sekarang kan gadget, paham juga kita semua tuh. Oke, dia bilang lagi, dia cakap lagi, masa zaman sekarang nih, dia bilang kan banyak sudah cerita yang dimuat naik ke dalam laman sosial seperti YouTube, Facebook, dan yang seangkatan dengannya. Dia bilang, jadi dia bilang macam mana pula kita mau dapat keuntungan daripada akun sosial itu. Dia bilang maksudnya daripada akun-akun yang macam Facebook atau macam mana. Dia bilang kecuali lah kalau orang yang tertentu tuh, dia bilang sudah buat banyak langganan. Dia bilang begitu. Pas itu kan sempat juga lah kami punya pihak bertanya ketika dia bilang kan pasal yang ini pasal nih perancangan mengenai FH Production yang akan buat FH Cinema, dan dia cakap bagus. Dia bilang itu adalah satu langkah yang bagus, dia bilang. Dan bila isu ini keluar, maka mungkin dia bilang penggiat seni yang mempunyai budget yang kecil boleh meletakkan harapan kepada FH Cinema dengan menggantikan cakra padat ataupun DVD kan. Nah, terus dia bilang hanya FH Cinema perlu ada kesepakatan keuntungan dan syarat yang mudah. Dia bilang bagus juga lah kan. Si Esak nih kadang-kadang dia nih BPS juga lah betul-betul. Kamu paham kan apa BPS kalau si cakap BPS? Biar pendik asal sampai juga dia punya akal dia nih, panjang juga akal dia nih. Oke. Selain daripada itu, si Esak punya cakap lah, selain daripada itu dia bilang orang ramai itu kan boleh kasih akseskan, dia bilang itu apalah maksud dia, itu FH Cinema tuh boleh diakses di dalam aplikasi masing-masing supaya dia bilang kan kalau mau tengok video kan film boleh tengok daripada FH Cinema, dia bilang. Nah, bagus kan dia punya idea. Jangan kamu pikir dia pindik, tapi akalnya panjang itu. Si Esak yang kini hanya berada di rumah karena kawasan dia punya perumahan pun kena ditutup, kena blok oleh polis gara-gara ini penularan wabak COVID-19, dia bilang. Jadi dia cakap lagi, kini tidak bolehlah saya suka-suka keluar, tapi saya akan mengisi masa dan ruang saya untuk membuat skrip serta membuat kolam renang dalam rumah. Wah, kolam renang dalam rumah, alang-alang, dia bilang. Tapi dia bilang kan sukar untuk saya mau kasih siap sebab bahan susah mau masuk, dia bilang. Jadi maksudnya belum siap lah dia punya dia punya swimming pool nih. Sabarlah kau Esak. Dan si Esak dan dia sempat juga berpesan untuk semua penggiat penggiat seni dan juga kepada peminat
mostly untuk rakyat Sabah. Dia bilang kan kepada semua patuhilah SOP agar kita cepat bebas daripada COVID-19. Supaya dia bilang kan bolehlah kita bertemu dengan kawan-kawan. Dia bilang sebab lama sudah ini kita tidak bertemu. Dia bilang tak apa yang dia fikir nih begini macam lain pikiran saya. Aduh. Oke, Esak itu adalah kata daripada si Esak lah, dan harap-harap orang yang sudah buat pertanyaan dengan kami berkenaan dengan si Esak nih sudah jelas apa yang dia kasih maksud lah. Dia bukan suka-suka untuk memblame DVD ke apakah tidak. Kan ada akal juga si Esak nih kadang-kadang. Bukan kadang-kadang, selalu. Sorry Esak. Maaf kalau saya tersalah kata. Salam hormat. Ruth Gideon di sini dalam segmen JTS. Jom kita snap. Bye. Bersama dengan saya lagi, si Ruth Gideon di sini dalam segmen Jom Kita Snap santai-santai. Oke. Kali ini saya mau kasih bawa kamu satu lagi pengenalan untuk artis terbaru kita. Ini artis daripada Kota Belud. Kalau ingat Kota Belud itu apa? Bukan sarang kepada para artis. Sabah ini. Oke. Nama dia adalah si Salim Mamat atau lebih dikenali sebagai Salim Sabah. Oke. Nah, yang terbaru dia telah pun memuat naik video karaoke lagu yang berjudul Sinar di YouTube. Menurut si Salim, itu lagu sudah pun rilis 3 tahun yang lalu, tapi baru sekarang dia berkesempatan buat music video karaoke untuk tuh lagu. Dia bilang, oke. Menurut si Salim lagi, penggambaran untuk music video ini karaoke dia telah pun dijalankan di pantai layang-layang Sikuati Kudat pada 5 November yang lalu. Cepat siap dia punya lagu ini kalau begini. Dan menurut si Salim lagi, dia bilang lagu, lirik dan melodi itu dia sendiri yang cipta. Dia bilang dia cipta sendiri, dia bilang. Dan music dibuat di studio Power Kids Mock, dan music video dibuat di studio anak dengan kerjasama bersama TJC Studio James Sami. Wah, bagus. Dia bilang si Salim lagi, dia bilang itu lagu, dia bilang kan dia biasa buat lagu dalam bahasa sama, bajau sama. Sebab-sebab utama dia kenapa dia mau buat dalam lagu bajau sama, karena dia mau memartabatkan bangsa dan budaya bajau sama. Nah, kan bagus begitu. Oke, dia bilang tahun 2017 si Salim ini dia pernah menerbitkan album kompilasi bersama dengan artis-artis yang lain dalam lagu-lagu bajau sama. Lama sudah juga lah kan. Oke. Itu album kompilasi adalah diberi nama sebagai album Diom yang telah dirasmikan oleh Datu Hej Sabil pada 17 Julai 2017. Wah, bertempat di Tamu Besar KB, Kota Belud. Oke. Itu menurut dia lah, menurut dia punya pasal, dia si Salim punya career. Jadi dia sempat berpesan juga untuk semua dia punya peminat dan khusus untuk warga Sabah. Dia bilang sepanjang PKPB ini, dia bilang tolonglah ikuti SOP. Nah, dan si Salim juga dia cakap sendiri, dia bilang sepanjang PKPB ini saya melakukan pelbagai aktiviti, dia bilang seperti mencipta lagu, memancing dan membantu istri masak di dapur. Seronoknya jadi istri dia ini kena bantu masak di dapur kan. Wow, semoga si Salim akan terus maju jaya di dalam dia punya bidang yang dia ceburi kan.
Best of luck to you. Salim Sabah. Salam hormat daripada saya. Sekali lagi, buat video di sini. Santai-santai. CKS.